Serdhompur Semson Sing Ingti LP School along BJP kangdang amei kangni. Pini labangso BJP kangdang amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun MP Horen Sing Bey, CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang lapen EM Omor Sing Tisso, Ritesh Enghi, Kangbura Killing lapen Mahamaya EM Lunsing Teron lapen kaprek kaprek EM lapen MAC atum chetongdun. Pini labangso amei along MP pen lamthe kejaipon atengte APHLC asong atum henlo rat aphan kepamanghu along along mei meeting along ta laso Sixth Schedule akitap ponsi rat aphan kethan damdam Sixth Schedule ke ka-employment tanglo, lake methang alongsi dolo puta rat aphan pachini. Lasi labangso alam ke ahok kali puta thanno chinipon athe Hemprek ke BJP sorkar si vanvekji lapen vanvekpo. Lasi non kevangji MP election sitame mesen pen nangpahaiponthupo pusi ning chethelo pusi Mahamaya rat atum aphan kachoro lapen kurvangthu pajirtekang. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kejaiponthu ke non chiti achiklo angbong komatmatsi ration card kavelang ma prapjin pen bang 4000 aphan akejoi pen riponpo mate piponpo lapente kejun alang sitame arong tin ta piponpo puta Mahamaya rat atum aphan than pachinipon. Pini labangso amei along kachetongdun arat bang 5000 sose puta pherangke athengno nangpachinipon. Lasi kevangjilang sita BJP asorkar si mesen pen Karbi Anglong Autonomous Council chariponpo pusi pachinipon. Virvar pen Khorsing Bey, Kido Live News. Laso ajoine mama lo apo aphan che-ap di, sakuri keklem sakuri longlong pen apo aphansi che-ap aphan nangji puke. Jok ta klemklelo. Laso aphon abangsi aning alo pidet. Amatsi jok ta police asakuri na abang ke Karbi ma Karbi atum abang ke keklemdun aning kehang abang kadure dokok don atum. Lason thakthak lo non. J.I. Kathar kapinthar ajoine pen haso aso arlo abang pipi tame, kopi pi le thanam tabrelo. Army dak Sainik School dolo pulote, army nangpleng thekpo kali liklang lason kali. Pirthe chinidun pamel si ningje nangji. Sainik School ha Shillong. Shillong ke Meghalaya a-capital lo, a-rajdhani lo. Hadak si Sainik School do. Haso Sainik School along ke Karbi Anglong pen ta, Karbi osomar atum ta kacharli dolo. Kaprek kaprek asai angdeng ta penang dak anijok somponlo. Lapen kita arat atum aniliphan pinpur along nangpito. Multi unity building at Dengaon Lane. Lapen ke nangpito Bandurwar at Semson Sing Ingti Memorial LP School, laso school lo. Lapen ke pay and use toilet. Lake Bot Dokmoka, Dengaon Town, kethom nangji pulo. Lake improvement of roads, Dokmoka to Pokamko Eco Tourism Picnic Spot, construction road from